Sapaat marsip 28 2021 silagissorsuugaa Taseraliup silataani inuppassuit katersuupput apummik ilusilersorlugu inuusaliat nunatsinni anginersaat naammassinersiorneqarmat. Taseralik aaqqissuisoralugu inuusaliarsuaq nammineq kajumissuseq tunngavigalugu suliarineqarpoq ullunilu marsip 26-ani 27-anilu suliarineqarluni 28-anilu naammassinersiorneqarluni. Iliuusissap oqariartuutigaa nunaqqatigiittut kiffaanngissuseqarluni kajumissuseq susassaqaqatigiinnerlu siunniullugu Arctic Circle Race-ilu eqqaallugu iliuuseqaqatigiinneq aammalu soorunami Aalasa nuna tamakkerlugu aalanerulernissatsinnut kajumissaarineq peqataaffiginiarlugu. Suliamut tunngatillugu Taseralik tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Inuusaliarsuaq sapaammi atikkersorneqareermat Taseraliup pisortaa Inger Eriksen oqaaseqarpoq, borgmesterilu Malik Berthelsen aamma oqaaseqarluni. Taakku oqaaserisaat ilaannakortumik tigulaariffigaagut. Aluukkut tamassi, Kalaallit Nunaannimik apummik inuusaliat, apummik ilusilersorlugu inuusaliat anginerpaartaat naammassiinnaqaaq. En, to, tre. Hurra! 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 Nipikikkujuppusi, Sisimiormiut tusarpiarunanngilaasi aatsaat. En, to, tre. Hurra! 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 Nakkataamik. En, to, tre. Assilisaqattaarlugulu sumut tamaanga nassiussorniarisiuk. 8 meteri sinneqalaarpoq. Nasaa højskolermiut sanavaat. Isai Naalormiut sanavaat. Qungasequtita meeqqerivipparpassuit tamarmik sanaartornikuupput. Kisianni Permagreen ikiortigivarput, BJ Entreprise ikiortigivarput, Brugsen ikiortigivarput. Annikitsunnguamik eqqarsarutta, annertoorsuarmilluunniit eqqarsarutta, assigiimmik tamaasa piviusunngortissinnaavagut. Apummik inuusaliat anginersaat takugakku, alla eqqaanngilara taamanikkut meeraagallaratta, Sisimiormiorpassuit ikioqatigiinnermikkut nunarsuarmi sikut anginersaat Sømandshjemip eqqaani sanaarisimasaat ilusissiminera takullugu assorujorujussuaq nuannaarutigivara. Aamma qularutiginngilara ulluni tulliuttuni meeqqerivimmiorpassuit tamaanga alakkaattaqattaartassasut. Peqatigalugit taamatut ataatsimoornerit nuannaarnerulernermik pilersitsisarmata. Tassa kommunalbestyrelsimi pingaartillugu anguniakkatta ilaa tassaavoq innuttaasut ilaqutariittullu peqqinnartumik inuuneqarnissarput. Taamaattumik neriuutigaara Taseralik, kommuni, innuttaasullu taamatut ilaqutariittut silami nuannersumik aaqqissuusseqatigiittarneri amerlanerusut siunissami takusalerumaarigut. Oqaaseqartoqareermat piumasut inuit pinnguaataannik misileraarusuttut pinnguartinneqarput. Tatissaagut. Jerusalema. Kanunga, ikunga tamat. Imaasissaasi talissi tamaasa siaarlugit. Tunuleriiaarpugut. Eqimattanngornassi tunuleriiaarlusi ikkorsi imatut talisi siaarlugit. Qitiinnartussaagatta naluarput inuit amerlasuut naluaqiti taanna kisianni siaarluta uani misilissagatsigu. Siornatungaaniittut malinnikkunik sinnerisa tunuaniittut malinniinnartussaapput. Automatiskiussaqqaarpoq. Sanimut saakkussi. En, to, tre, fire. En, to, tre, fire. En, to, tre, fire. En, to, tre. Taamaasiuinnassaagut. Malinnarparsi aat. Nukannguaq. Aallartippaa. En, to, tre. Jerusalema, ikhaya lami. Katerisimaarnerlu naggaserlugu piumasut qititsinneqarput, qitik taaguuserneqarsimasoq Jerusalema Dance qitinneqarluni. Oqaatigineqarporlu nunarsuatsinni coronap atuunnera pissutigalugu sorpassuit matoqqatinneqartarsimammata taanna qititsinneqartoq. Awukho lana. Ilondoloze.